tak tongma jaga phaiye sungno tei tulang thangpika heprike ango chela sinia bai kao ke o kisan hama ke tema chela na phaine bai kao ke kama pore bagano talango an dolno rom pherik nangma jaga ke bo rihino anu an khorang khana kana thangmani ta ke bano rihino besti hinoi ke ang thane mani an yaro hoya kisan buro ang borok dol nang tebo kujang nai hinoi rom phrejang khai kisan bai khorokni nonor phe tong khamti da tema chela bo tongo pulo bas torok phuru nor khorok tam tong man ta na khorok tam ngaite barbagi jeta chela khai joto nin dol bai bono talangai thangpai be kha chela ro olo ngake sing thangai sogi kya u bagano ge chela tema sa anu kubagu yang phaiga de hinai yang thaya kisan no lamso gonai tongnai hasteni kreng thani lugoro aw tipra hasteo obo katal ko gya umor soksu gya bri rok rom phrejak mani phiaba tini jeng sawi mankha lai thangnai 13 April adini salo khoroknoi rungsrung tongnai tiprajak sikli rok borok rom phrejak mani phiaba kha khamchajaknai kok obosi khoroksasi rom phrejago hinui tipra hasteni lukorok jotono kha khai tongmani phiaba mare bai bini mare hini salaimani bisingo te kaisa twist ongkhorui phaikha bwrui khoroksaya khorokni bwrui no rom phrejakha okok tatalia okok kubui no hasteo teisa okok thuma awaimung wngmani yagulo lukorok wanajagano khao kirimani bo habano bwrui bwsarokni bagui save kwrui kha o tipra hasteo tini kwbangma obo hai kokthai rok no sotonui sanani hingkhai obo sawi kolpaya phiaba lai thangnai 13 tarik April adini salmario khoroksaya khoroknoi rom phrejakha jor joborjosti hinui no jeng sawi mankha phaidi o mwnai bai rungsrungui tongnai bai bini khukti no khanai nailai no o khao mithikjaknai bobo hai kok rok obo mwnai 13 tarik ni salo bufrun simi chengkha popti khe chengla sakani ang bo bai mela thanani thangmani nin mare bai ge bano phungo kol khayo na phaide hinai ang basawi makhang suitongoi pur kol khayo bo inke ang rom mali ya hai pur kol makhang suitong hinai ke makhang subai ang bono kol back khaikya bo kol yasak puro ate ani sabano ang nongni nokhaka na phaide anu hinai inke ang bono saka ang tak phungba tikhe na phani no ang bono no sarigos na phaina hani sabla ani saka bono ke tak na phaya dei ba ni bo sungo inke ihe ang sarigo bazar phaitise nono na phani ani saka bo ang bono saka ta na phani hani sarigo nin mare no an dolno ge bo sauda ko ne kol kat khairka ge kol kat khaiman pore bo ante sidi puro kol khayo 11ta 12ta ro na phaide hinai ge ang bono saka bla sarigos na phani hinai ningta bor ban chaman bo sawa bin chalani bara nogo hinai bin chla khe sawa aman alokhe ole hanga ke botai kol tonu khanga te sa kol khayo ke haipuru sauka pha phaike ani sungba no ke ang 3ta rogo phainai 2ta 3ta rogo bazar haipuru na phainai ang no phaini sangkol khain saka bono ang ke botai sa bar kol khayo ke pela phra ang rom liya kol ke teu sa khayo ke ang rom kha phaya ko ni sawang bono se botai sa pha phaike ani sung ke phayan sakang bono ke ang phaina puro kol khayan sauka haipuru bono ke botai sa kol khayo ke ang haipuru tu ko tong bo 4-5 bas kol khaike ang rom liya haipuru bono kol khaimani ke ang bono kol back khaike tuku bai se bo sungo pha phaike ani tuku bai drop rikan tong rikan bai ke phaini haipuru 3ta rok tam khana sanda brotana ke rikan bai phayan sakang bono da ko diborni 3ta diporni 3ta wo ke
bosau da ko phaide angor tong sogono supermarket ton chabo pulapuro sentri to tongnen chao ke ang chaka tom phaide nai henai ke phaichok da ko date hadin chawano ke ang thanga thangmon pore ang bo bor mala kya khumpu academy NX ya get biskang malayo malun pore ang tom bai thang tom bo kasar ka bono ba ang ke borang na hanen chau bino drom mane khaman no bere ma phaima jaga ge borang na haka na pore sung bazar hablai kya dong mali bazar ke ang mani rok pai kya sudro ga ke mani paiman pore sung phaile ga sino ko tom ban phayo phaiman pore sino sok paiman pore riro kansalai ti rok nanglai ang tukuna hani nai kha ge bo tukunan chau ge bono tukur kha tukuma pore bo biri kanliya mela thana pro ani ri kana ani chawbo ge bo an ri kan ni khang bono ge ang ka ri kan ma hanga ke adino bazar tham pro paitu man ri kan su ka ke thala kya kol khayu sing ri kan dong pro bani yar koita na phane pai tong sok din chaw boro sungno ge da ko tuku bai drop ni thakang bono ka ke sung thala kya ri ro kan bai aku bai thango yang digir college tei thangman pore borong bai thong malai kya ani yar songbai thong malai pore kisan ge borong tinjona phayu bai kisan cho mani sayon masano sinu asungno ka ke kisano sumai klang thang te se bai na hanan thango sungno tinjona klang khata borok andol masa angke ang masa kisan masa ka ke borong bai na hanan thama pore andol brai bo bin chalawe malai na hanai kol khayo thongo kol khaiman pore bin chala slap to man pore sopai kya ge borong kok salai tongwar tam jino ke sung aro tongya karai yang naroi bisang phaikya naroi biskang phaiman pore bin chala bono sumai tuni klang thangka tuni klang man pore borong thang bin chala thang paikya nogo ba ke asung bai na hanan thamarok borong bin dol aborok sopai kya sopai ma pore kalai kha tinjona kau chalamang nei buri masa ke andol buri hinga ke an yar bai kau ke ang hinga sayon sinu hun chamani bo bai kau sojona chala buri kinoi olo hinga ke sum ang dung mali baza ti thane mani aro tam misil khaitongo ke parlai ma ya hanai ang phirogai party thang khumlung party dungmali pama jaga soikya ke ang ti borong dosram thangma lama talangu ge suja thange dosram mukti rajan mukti tongma jaga anu ke debra pheri talangu ge ano dol burina ke borong thokdana ani ang suja talangu madop diki talangu ke aro sojona thangmani norok tinjon alkang thakata na duita bike alka mane bike kaisa ek side thakate kaisa ek side thaka olo hanga ke ang sungka abat kaman chalong nei rong na yar song no na singyan da ni sungka ke borong ang thok dawi borong ang te haiden tak salama ti phainin chau nga ke ati khemang sa saitalang ano ke ang biskang soge ko pulo batharo kaisa pulo batharman pore bacha longnai sayon bo dukano phayo sungna kani kabui pulo chla ang sinia hama bai anar kabui hayo nge bo dukan phaibai kha angke chla sinia sao borok layo hari yang saito hnai a pul ganani bagan gana utalango saito ke srapta tongma bore sayon phaikya mani paina thangmani ke phaima pore bat kala kheni yar songai biskang se hadi kadin chau borong ke ang kakha ke ang talangmani pula bathago tesa ke yar songkol khaimas tawar mali ya phun kaisa phun tawar maya ngo ke borong ani o chlai bo jaga trang bagano jagani mo ke gongaram olo ke bolongo trang man pore khai borong o chlai sinia anu yagromo pore ang nasik tong habono nasik tong brutesa ang hasal haimase bo anu kbagu yagromi kbagu ge dol ni motere din chawo chla sinia anu sa ang ihi hintongkha o sa anu joborosti khayo ga ke borong himsida ko thalai sinai nei bait karo joborosti
Ke ang kaka soki soy hene mela thana ke thana ante se Mane kapika. nini a jeta jesini tongman te khoroksano sayon. Sayo. Sayon paisok payei te sanorok thangsina hini paimanta. Bolongo telangu tesha bolongo lama telangu. lama tongwayengo hene telangu. Ke tesha kare mas tesha bolong te bui rihin puno khane jaga telangu chiruk khopuno. Te bolong bisingo terang ta. Te borong bisingo telangu. Ke borong atesha ano atin chau redi hene chola sinia. Ke ang phaine mase sayon hano chola masano. Oi romui bula hani chau. Nanono bunan kosota. Romui bula thapra Sayon chau thapra la hane. Ke chola yagromu ano gobagu ani phun rok sengna nayo. Ke ang phun ri yang tong hakra khirome an phun ke borong phun namar pore anu jobojosti khayo. Ke sayon ke alo khayo anu borong jobojosti bolong telangu chola sinia anu. Ke borong anu chola sinia rom pherman pore te masa buja kharokhe. buja gya. Buja gya na. Aloke. O sayon khayo anu tarpore o chola sinia rom pher paye sayon rom pherau. Loge na. Aloke. Ang basa naimo borong bangra rom khiklayo anu. Khiklani saba. Ko sinia sela. Ke borong rom pher paye anu ri kandi hinu. Ke ang kan kha. Kanmo pore borong pulo tesha tu o thangman lama. Pulo tuoi ko an yar songno kol khay borong singor pulo sokbai ja kisan jongno. Sab kol khay kisan no? O chola sinia sayon jong. Acha aloke. Sing pulo sokbai ja no phaidi hene kol khayo. Ke borong phai sokbai kya. Ke an dol kap tongo. Ke ang singga bono tam hane he. Mo besagro mi himun chau. O baca longnai borong kama jagani baca longnai besagro mi himun chau. Haipur borom phrau ron chayano. Besaksi mi himun chau ke ang yano singga tam khay masa khaya blen chau kisan. Ke ang yano sakan nungwa melas tuna ne tubula tam yang rogo tu ni sakang bono. Borong situ ang semian chau kisan. Ke kisan ino poro? Khumlongo. Khumlongo para saya khumlong nisim chau. Olo hanga ke sing saka tuni redi nogo hane sing mela nali an saka andol bekani no sing yagrom tonglayo. Ke borong sawo tamni melas phunungna tu ke phunugo inrinya in chau borong. Ke bat kadi hinu. Haipur ke anu kisan bekar kha. Selai kar layo borong singno. Bat selai kar layo. Ko andol burinya ki shitai masa sinia sayon masa. O bat chalungnai masa. Andol buri masa karo borong haipur tinjona. Ke ang kama jaga ke ang anu rom prenai chola sinia. Abo masa angge kisan masa ang masa ke karo borong. Au ko khinka base takhuk de bukhuk song. Pui labo to ei o jeda bin mare mani khoroksa thangka sayon bai te khoroksa sinia. Haible na. Oboni yaklo bini jeta te khoroksa mare bohonga angke kisan bai thangka. Tabuk jokhon te o tomung sitra tongmaiban yaklo jokhon te teisa melao no trang na hine jor jabardast ke saman yaklo teisa borok no bike exchange khayei borok exchange singkha sayon bai kanai kisan bai kakha kisan bai kanai sain aro thangka kha haible na ngalo khe tamkha. Olo ke teisa borong o lama guri teisa bolongo telangu. Abo labar bagan lama chikona jaga khe. Same jaga dang nabo. Same jaga ya. O lama guri bolongo telangu. Teisa lama chikon tabo. Ke takhanyor tu humase tonga din chau kisan. Nga ke o andol burinyo besang mi himne abo hanu. Ni indol no kisamane redi hanu ke ang kun pala samali ya. Ke andol bukiri jaga anu yagrom tongkha. Ke ang bono yagrom tongo. O se bobe anu sukago. Ke sukamo pore ang bobe rom naimani ani yar kisan anu romu. Ke o an dol burinyo ke sayon chong talang pitam dis kok salui borong. Ang thang naiman rohoya. Ke ang basuk tongkha kono saliya. Asumo pore ke teisa anu andol besti hene anu ang weti se phayo. Ke teisa ang yagrom tongkha boba ke sukago. Sukamo pore chelabo no besang mi himnai anu andol haima tonga anu hunu nang tam chiri khok nai.
Hingke ang saka chalana ang chiri khoge bole ni saka hingke nongya na sorry ni sabo hingke ani dolno ni sayo ningtam na singma chiri khokba singno gunda khaika ani sungo bo tarpor khe ko chwla bono bwsakni himnai ono borok temna hana hanai thango borok dol dol chwla rokno ke bo na hama pore lama bathak tongo chwla hingke ano rom phrenai chwla bai singka kha bwri mangnai ani dol bai hingke singnogo tunir phaidini kalaikha singnogo chwla ano rom phrenai sinia bai kao sing bwri mangnai ke chwla bathak tongma lai haika lai nogo o pul digi no lama thangmani hingke phainai masa tinjona chwla lama kasui tongo bike bai lama ukolog khirui chwla tinjona bachai tongo hingke no angbo nokhoka han dol khe bike ni nokhoi hako ang simi nokhorui bachai tongkha hingke yar kisan chong hima bo borong paisok paikhe kasuma jaga ke haifuru bo ang ani dolno yakrom tongkha bo rom tong kwrak kheno hingke borong khe jobodasti singno yak swkago hingke yar bo ano teisa narwkha haifuru kisan himani bo bai khe ang teisa ma kaokha ani dol bwri no khe borong twilang thangjago ke borong khe first nin dol khe sab trangjago kha chwla rokno siniya hingke borong first gari race rwi chalogo hingke singke laso toro khata chalma pore borong biyang jino thangpaikhe sing swlabrwi bongno bike chalogo abokhai a khorok tambo je sinia borok bo norbai palbak sangni thangka hingke total norok tabo khorok bo swkangkha a khorok tamno khogoi chwla rok kisan bai hingke 7 jon wngkha 7 jon hingke bwri khai 2 jona swngkwnoi hingke olo khai tam wngkha bono khe chwla rok tlang thangka hingke angkhe kisan bai kakhata swng bong bai slamna hampore bong se race ro suka se swlabliya hingke pulo bathak laikha pulo bathakhe borong bai malayo kha malayon pore bono ano rom phraima digi tlango hingke besti bwsaka no phaidinai chwla kisan chong thana soya hingke borong sao nor thangchukdi swng phaianani sairo horo chwla swng bike kamani siniya hingke bono tlang thangka hingke swng aro bathak tongkha himdi mani thana soya tlangya nungbo tebo rom phrejaknai sini sao ano haifuru o chwla siniya ano rom phrenai hingke o chwla bono bongno tlangnai ani dolrokno call khaio o jaga ni chwla masa bwrui no bo turini call khaio hingke borong kok tamji kok sai kok banglaio tama swng nangjak busa tini hini tamo kok banglaio borong hingke borong a tini salaimani o chwla rok kok banglai ang phainja ni tamo kok banglaikha hingke chwla phaio swng pulo bathak tongma jaga o hingke pulo bathak tongma jaga phaiui swngno teisa tlang thangpika haifurkhe ang o chwla siniya bai kao hingke o kisan himakhe taimasa chwla naphainai bai kao hingke kama pore bagano tlango ani dolno rom phrai tongma jaga hingke bo rihino ano ani khorang khana thangmani ta hingke bo ano rihino besti hinui hingke ang thanai ani yaro hoya kisan borong ayang borok dol dol nong tebo kujangnai hinui rom phraijak nongkhai kisan bai khorokni no norkhe tongkha amtwika taimasa chwla bo tongo pulo bas torok phuru norok khorok tam tongmanta na khorok tam ngaite barbagi jeta chwla khai joto nin dol bai bono tlangoi thangpai bikha chwla rok olo hingke swng thangui sogui kya o bagano hingke o chwla taimasa ano kwbago yang phaigadi hinui hingke ang thaya kisani ukuluk tongkha hingke borong tamo kok banglaio ano tlangna bagui ta hingke angbo thaliya ani logi logi rwitharo chwla masa hingke ang bike o guri tongkha thaya hinui hingke kisano bo ang yakrom tongkha hingke bo কোনো angbo sei maliya borong tamo ni salaikha tamo ni hutu salaio ta senior tamo hutu salaio tam nonga swng nangjak bui khaitini hini tamo salaio ta ang khnamani hingke aro kok banglai tongkhe no ani dol kharo ni sama khnaka kharui nin dol khai saba bo kharnai bwrui bo kharo rom phreijak mani pore bo kharpo kharui bo baklai po o kisa mura hai tongo aro ke baklai kharpuru bo bini yagrok kugo hingke kharman pore bo pulo sopaikha po chwla rok bai no hingke swng bo kisan chongbai phaikha pulo no bono nukphuru khe bo bachai hain tong tongo hingke ano nukhe no bo kapkha
tam ni te se senggang bo no ge no yagrok kuk thangbai kya phun rong nos dong khan chao ba no ge ang mo bin yagrok nai ne be kya ge ang mo bo no kubak dong tong kha ge bo ka tong te bo ge kisan bo sengka belai de dukuman no ge ni yagrok kuk bai kya mo bel nos dong bai khan chao achela bo no rom phen nai rok atin chao ta wana di phunga ke ni phun chlam ro phaye no juta rok ro phaye no chao sab sabo ga bo no rom phen nai chela ro ga ke no brong tam ni kok bang lai ka hai puru bo phun chlam na ni ku tei ga ke brong sawo tuni ri lai sinai thono go hanai ga ke tuni ri phaiman pore ko o yar songni nok thangma lama brong tuni ri phayo kisan ke dosram jomni glai brong tuni ri phayo kisan jong nok thangma lama o jaga wa afro koita ro baji khana hai puru sare ekta duita tam chute ro phungse aina nai to khana koita wa ongkhmani soita sanjani soita wa ongkhlaimani pura hobong glang sai te ta ta olo hanga ke brong aro tunir phage ke bo pila phuru bo sa saya bo ti rom presang maro bin chalano ang sai si semano bin chalabo ang ke nogo sakata an nogni borong no ano ate ti khayo honai ke olo ke bin brini garjin ro kol khaimani pila garjin kol khala bin dor mo manai khamani bina mo song kol khaita hai puru kol khaya jini bo sinogo phaye ani ri kan thangmani sinogo phaye ri slai payu phu ang nogo krita bano kol khaya ri na phanya rokhnai ba hai puru kaham ji him hayo yagrok sim kuk jakta ma khang kon kuk jai ke kaham mamang ni dol ni kokta na oloke bor bini ri klang thangman chinoro bo bini ri kanai ani ri khiklang thangata ka amela puru kan mani hai puru bo bin chla bai phayo bai bai egortar somirok tamkhana bori na phaimani chalni roiban dino na phaibo abo egorta wa ngake bori na harai thangka thangman bore bo abo tai tam kha bang semaliya nge o jaga o nor kaklai kha na kaklai kha bin chelani mung tam kamu aman acha nge tabuk norok o je nung jeta kisan hanmani nung bobe bhai sinilai phone tei dolongai sinilayo phone tei bhai ke biang facebook tei whatsapp tei ni number ke bhai man khabo friendship khalaiman tei brong manwani number kisan tam khaisa man pori tongo bo jaga jirania school bo class ro saida man taklai 12 kawo jeta sayon hanmani bo gange boroni bo hangke gongaram ganani no para ang asa kaham seman chugya angke amon khai amon ke bin para ke khnawa eng borka thligi to jaga thikana semiya bin chlan para ke tabuk nung tam ro wansung nung a borok nung je thangai jeta gothana mani nung kebro sinia sudu o khorong ni sin wa je sini jakhai mle ngai tabuk jeta nung sanja soitani thong bazar ni simi bo jaga koita jaga bor nor adino sanja ba thagei koita jaga ba thaka nor ajara thong bathang pore narwai beskang bathaka tarpore brong mela tlang na neng bagano tlango mela khai nor boro nai nai thamani brukha boro abyang side man saimia takhok tei bukhok song acha ni nomor bose muna 14 tabo ko khinke obose khorong ni no se sineo tei bini dolni chela jeta amon debar manmani borno simisi sineo o jaga o tabuk total thangai sogoi ka 9 jona bwrui khorognui chela 7 jon bo halogo thanjinai obo hepati mungrok tini rungsrungui tongmani wansukmaya babi manya nugyano nukha khwnayano khwnakha tamo sasinai justice to chung sano khorang tisalayo phiaba tini o rungsrungui tongnai sikli ni khorang saboba khwnano
जों वानसगै तंमानि 13 तारिखो खरकसा बरैसे रमफ्रे जागौ हनै फियाबा tini ni salo tei khoroksa jeta bini mare bini dol hwnmani bo bai bo obo haino patimung wngkha जों tam sajinai obo to kwtal kogya obo hairokno tamo sepnanani nang naimwthang bodol rok bwsak jora twi obono twi yapri sekha miyani salo Srinagar PSO obo haike no romjak hinui जों saimankha tei norbo o koktwma rok khana khana tabuk boni buma bai kok saina leyano bwsak jora twi o patimung no twiwi thana rogo borokni phasing twi kok sajaka bwsak jora twi naimwthang rok borokno bo bahai kok rok saka borokni khwktwi no khanai naileyano phiyaba obo hairok no mwthangnani nango takhuk tei bukhuk chong nung ang jodi khorang twi sawi nung ang jodi khorang twi sayakhe obo hai ani logi wngwi mano ani bwsajakni logi wngwi mano ani bibi ni logi wngwi mano phiyaba nung ang jodi tini obo hairok no khorang tisayawi jodi no tongkha hwnkhe obo bwskang ni thinango chini bagwi belai no hamya belai no chaya obo hairok no khorang tisana nango chaya khai tongnai rok no romnani nango phiyaba tini umor soksokia bwrwi khorokni no bahaike romphrejakha kha khamjajaknai kok tabuk obo se bwsak jora twi o patimung no twiwi naimwthang rok yapri sawi tong bwsak jora twi khorok bwsak romjakha phiyaba tabuk jeta o sikli ni khukti khnamani total chwla 7 jona tongo bobo hai kok thai rok oro o 7 jona je tongnai rok borok boda romphrai khana police investigate khai tongo investigation choli tongo tabuk obono mana singnai bwsak jora twi bongni o case bongni o jeta mamla rwmani bwsak jora twi kwrak wng phaidi o bukhukni o siklini o rungsrung tongnai norokni ani jotoni mwnai baksani mwnai haike no norok uansuk sidi phiyaba tabuk phaidi buma bai no kok saina laijak o patimung no twiwi borok bo bahai yapri rok seka।